Dai ni anhte buga hpung ni law htam wa ai gaw, Madu hkawng rawt ai, ngu ai hpe, sakse madun taw ai lam langai rai nga ga ai. Ngwi pyaw ai shani re u ga law, kalang mi bai, online mungga kaw na, rau sha mungga hpe n-gun la na, hkaja na, aten lu ai majaw, Karai Kasang chyeju hpe mung ja ja shakawn ai zawn, ndai online kaw na mungga yu taw madat taw ni yawng mung, ngwi pyaw ai, kabu gara ai, hkam ja ai hte, matut na naw sak hkrung hkawm sa let, Karai Kasang a hpung shingkang hpe dang hkung lu ai ni tai u ga, ngu na yawng hpe shawng shakam, shaman dat ya mayu ga law. Dai ni ndai shata gaw bai mungga bai htawn na ngu na hkyen ai myit ai shaloi gaw, ngai hku na hpa baw hpe myit lu ai ta ngu yang, ya lai wa sai shata mung tsun sai le i, anhte tara maigan ni hku na mung, ngai daksu lung ai shaloi nye manang ni hku na mung tsun ai zawn, anhte amyu sha kamsham ai hpung masha ni kata gaw mung tsun chye ai, byin chyoi ai i, mungkan ga makam masham yawng gaw maren sha re ai, ngu ai ndai i, nawku htung gaw maren sha re ai, yawng kaja ai, ngu na i, anhte hpung masha ni, hpungji jawng mung sa, gara kaw ma rai di, nat sa san ya mung sa, ngu ai i, anhte hpung masha ni kaw mung dai hku nga ai zawn, kaga tara maigan ni hku na mung dai hku yu ma i, yawng maren sha re ai law, ngu na i, tsun ma ai. Ya ndai shata gaw ngai mungga htawn na, ngu na grai hkyen wa ai shaloi gaw, nu wa hpung masha ni, ya ndai shata gaw, anhte kamsham ai Karai Kasang gaw, anhte a makam masham gaw, kaga nawku htung ni hte n bung ai, ngu ai, laklai ai mahtai hpe madun lu ai shata rai nga ai, ngu ai hpe shawng ga hpaw hku na tsun mayu ga ai. Ya, hkrung rawt laban i, lai wa sai bat ngut sai majaw, nanhte chyawm gaw ngut sai ngu na, kam na gung gaw n chyoi i. Rai timung, anhte ndai hkrung rawt ai ngu ai mabyin, anhte a matu laklai ai mabyin rai nga ai i. Kaga nawku htung ni hte n bung ai ngu ai a laklai ai i, htu cha chet ngu ai i, ndai mahtai langai mung rai nga ga ai. Dai majaw, ndai shata gaw ngai dai Madu hkrung rawt ai ngu ai hpe mahta na, anhte ngai hte rau sha ndai mungga ni hpe bai myit yu, sumru yu na, tinang makam hpe bai gaw gap ga, ngu na ga saw dat mayu ai. Dai rai na, anhte dai ni hkam la na, mungga npawt ja chyum ga ni hpe shawng hti na re ai. Shawng nnan gaw, Mahte laika daw kaba 28, daw kaji 5 kaw na 10 du hkra hti na re ai. Mahte laika daw kaba 28, daw kaji 5 kaw na 10. Dai lamu kasa mahtang numsha yan hpe tsun mu ai gaw, nang hkum hkying myit, wudang hta jen da sai Yesu hpe nang tam nga myit dai hpe ngai chye nga nngai. Shi nang e n nga ai, nga ai n rai, shi tsun dan sai hte maren, dai hkrung rawt wa sai, sa marit, shi taw nga sai shara hpe sa yu maru. Bai, alawan pru wa nhtawm, si ai ni kaw na shi bai hkrung rawt wa sai, ngu nna shi a sape ni hpe tsun dan mu. Yu mu, nanhte a shawng e Galile mung hte shi sa wa na ra ai. Dai yang e nanhte shi hte hkum na marin dai. Yu mu, ngai nang hpe tsun dan made ai, ngu mu ai. Matut na, Luka laika, daw kaba 24, daw kaji 5 hte daw kaji 37 kaw na 41 hpe hti na re ai. Luka laika, daw kaba 24, daw kaji 5 hpe shawng hti na re ai. Dai numsha ni hkyik kajawng nna ga hte myi man dagup nga ma yang, dai yang gaw, hkrung ai wa hpe si ai ni gaw hpa rai tam myit ta? Shi nang e n nga ai, hkrung rawt wa sai. Matut na, daw kaji 37 kaw na 41 hpe hti na re ai. Daw kaji 37 kaw na 41. Shanhte chyawm gaw, kajawng ai hte hkigri mat ma ai rai nna, minla mu ai ga ai, nga nna myit nga ma ai. Dai rai nna, shi gaw, "Nanhte hpa rai myit ung ang nga myit ta? Hpa majaw nanhte kraw hta le le we we myit nga myit ta? Ngai na rai nga nngai. Nye lata hte lagaw hpe yu yu mu. Ngai hpe masawp yu mu. Minla ngu ai gaw, ngai hpe nanhte mu ai zawn, ashan hte arut ara rawng ai n rai," nga na shanhte hpe madun dan mu ai. Shanhte gaw kabu ai hte garai n kam lu ai, naw mau nga ma yang, shi gaw, "Nanhte nang e sha hpa lama ma lu da mu ni?" ngu nna shanhte hpe san mu ai. Shaloi, nga kakang daw mi shanhte shi hpe jaw mu ai. Shi gaw dai la nna shanhte man e sha dan nga ai. Ya, ndai Chyum daw ni gaw, ndai shata hkrung rawt masat laban hku na, sara kaba ni, sara ni, anhte buga kata, anhte ginwang kata, anhte nga ai shara hta na ga ai chyun daw ni sha gaw re na re ai hpe kama i. Rai timung, mi ya ngai ga hpaw tsun sai hte maren, anhte tara maigan ni hku na mung, anhte hpung masha ni hku na mung, mungkan ga makam masham yawng gaw kaja ai, maren sha re ai, ngu na hkam la taw ai masa kata gaw, ndai hkrung rawt masat laban byin wa ai, ndai shata anhte nawku daw jau taw ai Karai gaw, kaga Karai hte n bung ai ngu ai hpe laklai ai mabyin hpe anhte bai dum ra hku re ai. Dai majaw ngai galoi mung myit e, anhte Hkristan ni Christmas re yang gaw i, anhte sha ni mungkan ting, November shata ram kaw na decoration ni galaw na i hkap tau ai, hkyen ai. Karai Kasang hpe n kam ai ni, n chye ai ni mung hkap tau ma ai. Hpa majaw, dai ten hpaga grai chyai ai da i, mungkan ga gaw gara kaw ma rai timung, dai aten gaw hpaga chyai dik ai aten re hkrat sai hku rai nga i, dai ten gaw n lu dut sai ngu yang gaw ngut sai. Dai hku rai na shanhte gaw, decoration ပြိုင်ပွဲ ni she galaw hka hkap tau la ai aten rai nga. Rai timung, ya ndai April shata i, hkrung rawt masat laban ngu ai ndai shata hta gaw, anhte Hkristan ni pyi, ya nkau mi n dum n dam she re ai lu, i, n dum dat ai. N dum dat na, nawku jawng mi n lu sa mat ai hpung masha ni mung law law re ai i. Dai hku re ai aten hta, anhte dai ni Hkristan tai taw ai hpung masha nu wa ni hpe bai n-gun jaw dat mayu ai gaw, December shata ahkyak ai zawn, ya ndai April shata mung grai ahkyak nga ai i. Dai majaw ngai gaw nye magam gun manang ni hpe pyi tsun ai i. Anhte December shata gaw, Christmas hpe i, anhte ပြဇာတ် hku na grai galaw le i. Dai galaw ai zawn ya ndai ngai Chyum laika ni ya ndai online gaw mungga htawn na matu ngu na mung, ngai na mangai hti na mung hka ja ai shaloi, ndai Mahte, Luka, Marku, ndai gaw, ndai Yesu hkrung rawt wa ai lam ni i, ndai ni hpe hti dat ai shaloi, ndai hpe mung anhte ndai ပြဇာတ် hku na bai madun yang gaw, grai myit shang sha na zawn i, lam ni re nga ga ai i. Mi a ngai hti mat ai Mahte laika gaw mung ndai i, Mari lahkawng shanhte Yesu hpe lup da i, lup sumgu kaw sa wa ai re nga i. Dai sa wa ai ten hta lamu kasa shan hpe hkap tau na tsun ai ga ni re nga. Nang kadai hpe tam ai chye ai da. Rai timung ya, si ai shara gaw hkrung ai wa hpe hpa majaw tam ai, ngu na tsun ai, ndai anhte myit ra ai lam ga si langai rai nga. Si ai ni nga ai shara gaw hkrung ai wa hpe hpa majaw sa tam ai, shi nang e n nga sai, ngu na i tsun ai. Ngut yang shi a kaman re ai lup sumhki hku hpe sa yu shangun ai, sa yu u, shi taw nga ai shara, shi n nga sai i, shi nang kaw n nga sai, shi tsun da ai hte maren hkrung rawt mat sai i, dai majaw nan lahkawng wa sanu, wa na dai shi hkrung rawt ai lam hpe sa tsun u, ngu na i shanhte hpe tsun ai. Shi hkrung rawt mat sai ngu ai hpe sa tsun shangun ai i. Dai majaw dai ni, ngai na mungga ga baw hpe ngai gaw, kaman re ai lup sakse tai, nang ngai a makam ngu na jaw da ai i. Kaman re ai lup sumhku gaw anhte a makam masham hpe i htau madun taw ai lam hpe bai myit shangun mayu ai majaw, i nang ngai a makam gaw kaja wa teng ai Yesu hkung rawt ai ngu ai hpe, dai kaman re ai lup gaw sakse tai sai yaw ngu na ga baw jaw let, bai myit shum yu ai hku re ai i. Dai majaw mi ya i, shanhte hpe Yesu tsun ai i, mi ya Luka laika hta, shanhte hpe sa madun sai, ngai minla n re ai da i, minla ngu ai gaw, ndai zawn, ngai zawn n rut n ra hte, laswi lasa hte, hkra n mai ai, jum n mai ai ngu na shi tsun ai i. Dai hku re ai ya, anhte prat gai dep ai i, hkying mi ai kaba kaw wa, tase tayek n nga ai ngu na mung, anhte kanu kawa ni gai chye tsun ai le i, dai hpe, dai ni, dai hpe mung i, ndai Chyum malaika hta mahta na ngai gaw tsun mayu ai. Tase tayek ngu ai nga ai yaw, ma ni hpe n nga ngu na hkum masu nga ai i. Dai tase tayek ngu ai minla ni gaw, dai zawn makam n nga ai sha dam mat ai i, makam masha shut mat na dam mat ai wenyi ni re nga. Dai majaw ya Yesu dai gaw tsun taw nga ai i, Luka laika gaw pyi ya. Ngai gaw da, minla n re ai, wora ni gaw minla shadu na kajawng mat ai da i, Yesu du wa ya, minla shadu na she hkrit gari na kajawng mat ai da. Rai timung, Yesu tsun ai, ngai gaw nanhte shadu ai zawn minla n re ai da. Minla ngu ai gaw hkum sai hkum shan hte n rut n ra hte jum mai teng mai ai baw n re ai da i. Ndai tase tayek ngu gaw i, n jum mai n teng mai i. Dai mung ngai gaw, nang gaw i, ngai hpe jum yu tek yu yang, nanhte mu na ra ai, nanhte kayat da ai, nang gaw i, hpyi ju hkang, nanhte anyaw da ai i, ndai ama ni, ngai gaw nga taw. Ngai gaw hkum sai hkum shan hte nau hkung rawt wa ai ngu na i, dai shi a hkung rawt ai lam ni law law gaw, ndai Chyum laika ni ya ngai law law n hti ai i, aten hpe mung hkungga na, dai lahkawng sha mahta da, rai di nanhte na ga na re, gai nga i dai gaw, ngai gaw nanhte galaw da ama hkan ni hte rau ngai hkung rawt wa re, ngai minla n re ai, ngu na tsun da ai. Dai majaw anhte kamsham ai Karai, dai ni anhte ngai kaw na hkawt lai i, anhte kalang lang gaw kanu kawa Hkristan tai na she Hkristan tai wa ni chyu re ga, dai kaw na hpang ai ni chyu re nga i, anhte nawku htung hku na hpang wa ni chyu re na shadu ai i, kanu kawa Hkristan tai na she Hkristan tai wa, 10 ning, 13 ning ran re wa yang, aten du wa yang, hkalup hkam mu, hkalup hkam mu, hpung kaw na ni hkalup hkam ya shaloi sha pyi, hkalup hkam la ngu na, sa hkalup hkam, palawng ngu na hka gaw shang na, bai le wa hpa n chye, dai hku Hkristan ni mung law law rai nga ga ai. Dai majaw, dai zawn Hkristan gaw anhte lawm taw ai ni, anhte ni, dai ni hkrung rawt masat laban hta, anhte tinang a makam hpe tinang bai gaw gap na matu, bai myit yu na matu, ja ja n-gun jaw dat mayu ai. Anhte kamsham ai Karai, hkrung rawt ai Karai re ai i. Minla n re, asak hte nau, hkumhkrang hkumshang wenyi hte nau, hkrung rawt na i, shi sape ni hpe, masha law law hpe, shi rau sha mi ya na i, shi sape ni dai pyi naw, n kam ai da i, mi ya shi dai hku ngai minla n re, yu, jum yu, ngu tsun ai pyi n kam ai da i, myit hta ung ang taw da. Dai majaw nanhte hpa baw myit ung ang taw ma, o o li li hpa baw myit taw ma, nanhte gaw sha hpa hpa baw nga, ngu na shi san ai i. Dai shaloi shi sape ni, nga kakang i, chye mi nga hpe jaw dat ai da. Dai shaloi shi gaw sha dan ai i, sha dan na, shanhte hte rau nga dan ai i. Ndai rai nga, dai ni anhte shinggyim masha ni, makam masham hta ung ang ai i, o o li li myit ai. Dai ni anhte hpung masha ni mung, Madu hpe kamsham ai she ngu ting, ung ang ai anhte myit ni, o o li li myit ai i. Lai wa sai shata ngai tsun sai, anhte Karai gaw myit hpe yu ai wa re i. Dai majaw dai ni na ten hta mung, anhte shi hpe kaja wa tsawra ai kun, kaja wa kam ai kun ngu ai, shi chye, shi yu taw i, ngai n chye, rai timung Karai Kasang chye ai i. Dai majaw dai ni hkrung rawt masat laban hta, anhte tinang myit hpe tinang bai i, makam masham hte shajin na matu i, grau grau na shangang na matu, ga saw dat mayu ai i. Dai majaw ndai hkrung rawt sai ngu ai ndai ga si hpe, ga shaka nen na gaw, 104 lang lawm ai ngu na, ndai hpe sawk ai i, sara kaba ni tsun da hpe mu lu ai i. Ga shaka nen na gaw, hkrung rawt sai ngu ai ga si, 104 lang lawm ai da i. Ngut yang ndai America mungdan kaw na daksu ni, college ni hpe gaw gap ai jawng up ni yawng a lam hpe yu ai shaloi da, shanhte gaw ndai Hkristu a hkrung rawt ai lam hpe kamsham ai ni rai nga ai hpe, shanhte a labau hpe bai sawn yu dat yang i, ndai hku mu lu ga ai da i. Dai majaw, nai moi man n nga sai i, lusum hku hta moi man n nga sai, hkrung rawt mat sai ngu ai ndai ga si ni gaw, anhte Hkristan ni a matu laklai ai i, ndai ကြွေးကြော်ချက်, တူနှိုင်းမရသော ကြွေးကြော်ချက် ngu na i sara kaba ni gaw ka da i. Dai majaw anhte ndai lusum hku gaw moi man n nga sai, hkrung rawt sai ngu ai, ndai jahtau ai, ndai ကြွေးကြော်ချက် gaw, gara nawku htung kaw n nga ai yaw, gara nawku htung kaw n nga, anhte Hkristan kaw sha nga, anhte Hkristu hpe lu la ai, i, December shata gaw shangai chyinghkai wa sai, mungkan shinggyim masha hku na hkum shan dakraw wa sai, ngu na kabu gara hkap tau la taw ai garai. Dai ni anhte yubak a matu wudang hta si hkam na, ya dai ni sa yu u, shi a moi ma n nga sai, ngu na lup sum hku, i, hpa n nga, kaman re ai lup sum hku, ndai sakse re ai, hkrung sawt rawt sai, ngu na jahtau lu ai, ndai gaw, anhte makam masham a matu, Hkristan ni a matu, laklai ai lam langai re ai, ngu ai hpe, anhte laman langai hku na bai myit shum yu ai hku re ai. Yawng nambat lahkawng hku na gaw, si ai, si hkung si htang ngu ai kaja wa nga ai kun, si ga ngu ai gaw kaja wa nga ai kun, ngu na ndai ga si hpe anhte san yang, kadai htai na ta ngu yang, Madu hta lai na kadai n nga ai, hkrung rawt sai Karai gaw ndai lam hpe shi mahtai jaw da sai re ai, si ga ngu ai hpe, si du hpe awng dang ai Madu gaw anhte hpe grai na tija taw ahpye ngu ai hpe shi jaw da sai. Dai majaw ndai hpe dai ni, ndai aten jahkying laman hta, Yesu a hkrung rawt ai lam hpe, lam manga hku na ngai chyi mi tsun mat na re ai. Lam langai hku na gaw, shi na si ai kaw na bai hkrung rawt na ngu na tau hkrau i, htu myihtoi ni a lam ten kaw na ndai hpe tsun da chyalu re, Madu gaw hkrung rawt na ngu ai garai gaw, paw pru wa na ngu ai tsun da hpe, shi na bai tsun ai gaw, Mahte laika daw kaba 16 daw kaji 21 gaw bai tsun da, shi 3 ya ndai hpe gaw de na, shi hkrung rawt na ngu ai hpe, shi tsun tau hkrau na i, shi tsun da chyalu re ai ngu ai hpe, Chyum laika hta, shi a hkrung rawt na lam gaw, shi na tsun da ai ga, shi na tau hkrau hkaw da ai ga ngu ai hpe, anhte Chyum laika hta mu lu ai hku re ai. Nambat lahkawng gaw ya ndai nye a ga baw rai nga ai. Kaman re ai lup sum hku gaw, shi hkrung rawt sai lam hpe sakse re ai. Kaman re ai lup sum hku gaw, shi hkrung rawt sai ngu ai lam hpe sakse re nga ga ai. Ya ndai mi ya ngai hti mat ai i, Mahte laika gaw anhte mu lu sai, shi nang gaw n nga sai, ngu na i, n nga mat sai lup sum hku, kaman re sai lup sum hku, ndai gaw Yesu hkrung rawt sai ngu ai lam hpe sakse madun ai nambat lahkawng lam rai nga ai. Ya ndai hpe, ya ndai mungga gaw ngai lai wa sai i, shaning 2004 ning shaloi ngai hkyen na hkrung rawt masat labang gaw htawn ga ai mungga rai nga. Dai shaloi ngai laika ni law law tam hpri ai shaloi, ndai sara kaba langai ga da ai laika i, ya shi a lup sum hku n nga mat ai, moi mang n nga mat ai lup sum hku ngu ai hpe, ndai maigan kaw na ni i, n kamsham ai ni gaw, ndai hpe dinglik ai ni gaw, theory law law shapraw ma ai da i, theory law law shapraw ai da, dai n kamsham ai ni gaw, ndai hkrung rawt ai hte sai na le i, nambat langai gaw, hpa baw theory shapraw ta ngu yang, ခေတ္တမေ့မျောခြင်း theory, swoon theory ngu na, English hku gaw swoon theory i, Myen hku gaw ခေတ္တမေ့မျောခြင်း theory, jahkying malam mat ai, grai zinli hkum ai majaw, shi jahkying malam mat ai she re, shi si mat ai n re, dai hpe, dai majaw shanhte masu ai she re i, dai majaw shi lup sum hku gaw n nga ai she re, jahkying malam mat na shi bai rawt mat ai ngu na i, ndai hku n kamsham ai ni moi na ten hta, ndai theory langai i shi shapraw ai da i. Rai timung, ndai hpe bai myit sum mashum ai shaloi, Chyum laika hta shi si n si Roma hpyen la ni atsawm sha jep sai da i. Ngut yang shi a garep nra kaw pyi i bai hpyi hte i bai anyaw ai. Tsun mayaw gaw, si ai ngu ai sakse, si sai ngu ai hpe, dai hpe bai နောက်ဆုံးသက်သေ ngu na i, shi si sai ngu ai hpe garep nra kaw naw bai anyaw na galaw da ai gaw, ndai i jahkying malam mat ai ngu ai gaw, ndai gaw gara hku n mai byin ai theory re ai, ngu na tsun da ai. Nambat lahkawng gaw, အလောင်းခိုးခံရခြင်း theory da, thief theory da i. Ndai gaw shanhte moi na ni i, n kamsham ai ni shapraw da ai laika gaw lawm ai gaw i, ndai shi sape ni lagu mat ai she re ai, ngu na nkau mi gaw tsun ai da. Nkau mi gaw Roma hpyen la ni lagu mat ai re ai, yiprawhai ni hpe masu shun ai she re ai, ngu na dai hku tsun ai da. Ngut yang nkau mi gaw hpyen ni sa lagu mat ai she re ai, shi hkrung rawt ai n re, shi moi man dai kaw n nga ai ngu ai gaw, shi a moi man hpe lagu mat ai, shi sape ni lagu mat ai, Roma hpyen la ni lagu mat ai, i hpyen ni lagu mat ai ngu na, ndai hku shanhte theory shapraw mat ai da i. Rai timung, lama wa da, shi sape ni lagu mat sai ngu yang gaw da, ndai masu hkam na gaw, si hkam hka she bai sakse n hkam na re ai, da i. Hkrung rawt sai ngu ai hpe si hkam na, shanhte sakse hkam wa sai le i. Dai hku she, asak she sum hka, si hkam na gaw, masu na gaw, sakse n hkam na re ai, da i. Ngut yang gaw, Roma hpyen la ni lagu na yaprohi ni hpe masu shawn ai ngu yang mung, kaja wa gai mungkan ting garu wa le i, Yesu hkrung rawt sai ngu gaw, mungkan ting garu na labau hpe galai shai lu ai. Dai re yang gaw, Roma hpyen la ni dai gaw yu taw na n re ai da, shanhte lagu mat ai moi ma hpe shaw na madun na re nga ai da. Anhte lagu mat ai she re n re, nanhte hkrung rawt ai n re, yu, anhte lagu na makoi da ai she re ngu na, shanhte madun na re nga ai da. Dai majaw shanhte na ndai theory mung n mai byin ai da i. Nambat masum theory gaw, tinggyai hma theory da, round theory, round top theory ngu na tsun ai, tinggyai hma theory. Nkau mi gaw tsun ai da, ndai shanhte sape ni ndai lup sum hku sa yu shut na tsun ai she re, dai shi na lup sum hku n re, moi ma n nga ngu gaw, dai shut na tsun ai she re ngu na, ndai theory shapraw ai da. Dai hpe mung bai yu ai shaloi, Yesu a moi ma hpe lup sum hku gaw bang da ai, ngu na, bang da na dai hku n da ai da, anhte chye le, Chyum laika gaw, Roma hpyen la ni na sin ai i, ngut yang shi a dai lup sum hku hpe dazik kaba dawk da i, shut na lam nga tsun mayu gaw, ndai tinggyai hma theory ngu ai, round top theory ngu ai, n mai byin ai da, hpa majaw, shut na lam na n nga, hpa majaw, masha hte n bung hka na, shi a lup sum hku hpe galaw da ai, pat da ai, sin da ai, i, gai na atsawm ni chyat hka galaw da ai, i, dai majaw shanhte ndai galaw ai, shanhte tsun ai, ndai mung n mai byin ai, ngu na bai htai da ai. Nambat mali gaw, pawku hma theory da, round person theory i, mi ya gaw lup sum hku shut ai ngu na tsun ai, ya gaw masha shut ai ngu na shanhte bai laika shapraw ai da i. Ndai wudang gaw i, ndai si hkam ai madu i, sat hkam ai madu ngu gaw Yesu n re ngu na, round person ngu na shanhte gaw, round person theory ngu na shanhte shapraw ma ai da. Dai mung gara hku n mai byin ai da i, Yesu masum ni sasana galaw wa ai shaloi, shi hpe tsawra ai ni nga ai zawn, shi hpe n ju ai ni mung grai nga i, shi hpe masha marai langai lahkawng sha chye ai ne, unau uwa hku na shi a hpang hkang hkawm ai i, dai majaw shi hpe rim na matu mung, unau uwa hku na hkui ai ni mung nga i, Roma hpyen la ni mung atsawm sha she jep na i, shi hpe lu hka rim na she sat ai she re ai i, dai majaw masum ning tup masha unau uwa hte hkawm sa ai, masha unau uwa gaw, ndai zawn mungga htawn na sasana galaw ai wa hpe shut na lam na n nga ai, ngu na bai htai da ai i. Nambat manga gaw, myi yau myi hma theory da, hallucination theory ngu na i, shi sape ni gaw, ndai Madu hkrung rawt ai ngu ai gaw, kaja wa mu ai n re ai, shanhte grai tsawra ai majaw, shanhte myit hta i soi lan ai majaw she, shanhte shadu ai she re ai, ngu na, shanhte ndai theory shapraw ai da. Dai mung gara du n mai byin ai da i. Shi sape ni re sai, shi a hpang hkan ai sape i, ndai langai lahkawng i, marai shi jan sha mu ai ngu yang gaw re sai, shi hpe grai tsawra ai majaw, soi lan ai majaw, htingnyau htingma ngu ga. Rai timung, ya gaw Madu Yesu gaw shi hkrung rawt ai hpang, marai 500 jan hte rau dung rau nga, mi ya na zawn la i, sha hpa hpa bawng nga, ngai hpe jaw sha u na, rau sha dan ai i, rau nga dan ai, rau shanhte hpe madun dan na she, sumsing lamu hte bai wa mat ai re ai. Dai majaw ndai ni gaw tsun mayu gaw, moi na ni i, Yesu hkrung rawt wa hpe, kamsham ai ni law wa hpe, shanhte dai hku re na, shi a hkrung rawt ai lam hpe, ndai theory amyu myu shapraw na, shinggyim masha ni a myit hpe mung shabri wa ai lam ni law law nga wa ai, ngu ai hpe ya, laika ni hta law law ga da hpe mung, dai ni anhte hpung masha ni hpe mung, chye shu mayu, na shu mayu na, ngai hku na ndai hpe bai la wa re ai. Dai majaw shanhte hpaji chye ai ni, ndai theory ni gara hku ma shapraw shapraw, shanhte hpaji hte gara hku ma shale da shale da, langai mi pyi mai byin ai lam n nga ai. Dai majaw Yesu gaw kaja wa hkrung rawt wa sai, ngu ai hpe gaw, shi a kaman re ai lup sum hku gaw, anhte hpe dai ni du hkra sakse madun taw ai, ngu ai hpe nanhte hpe bai tsun yu hku re ai. Re yang gaw, nambat masum hku na Madu hkrung rawt ai lam hpe i, dai ni anhte asak hkrung taw ai, ya anhte buga hpung ni sakse re ai i, Madu si mat yang, buga hpung ni nga wa na lam n nga ai. Madu si mat yang, dai ni kamsham na lam n nga ai. Dai majaw Korintu laika hta lawm ai i, anhte Madu she n hkung rawt yang gaw, anhte hkaw tsun ai ni mung masu ai she re ai, da i, anhte masu na tsun taw re. Rai timung, ya gaw Madu hkung rawt ai majaw, ngai sai maw masu taw ne i, sakse hkam taw she re ai i. Dai majaw, nanhte mung Madu hkung rawt ai ngu ai hpe n kamsham yang gaw, nanhte mung masu ai she re ai i. Dai majaw, Madu gaw dai ni hkung rawt wa sai hku re ai. Dai majaw, Madu hkung rawt ai lam hpe anhte ya nga taw ai buga hpawng ni gaw sakse re ai i. Dai majaw, dai hpe laika ka sara langai kaw ka da ai i. အလောင်းမရှိသော သင်္ချိုင်းတွင်းသည် အသင်းတော်ကို ပြုစုပျိုးထောင်သော ပုခက်ဖြစ်သည်၊ ဒါဤ။ အလောင်းမရှိသော သင်္ချိုင်းတွင်းသည် အသင်းတော်ကို ပြုစုပျိုးထောင်သော ပုခက်ဖြစ်သည်၊ ဒါဤ။ ရှင်ပြန်ထမြောက်ခြင်းမရှိလျှင် အသင်းတော်မရှိနိုင်ပါ၊ ဒါ။ Dai ni, ndai hkrung rawt laban ngu ai n nga wa yang gaw, anhte buga hpawng ngu ai mung n nga wa na re ai. Nye manang ni i lai wa sai shata kaw ngai tsun ai zawn, nye manang ni tsun ai zawn, maren sha re ai ngu yang gaw, lama wa, kaja wa Yesu gaw, dai ni hkrung rawt masat laban ngu ai n nga yang gaw, shanhte tsun ai jaw ma sai i. Shanhte kam ai, Gaudama mung si ai, Allah mung si ai, Yesu mung si ai, i, yawng shangai wa ai, yawng si ai, rai timung, nu wa hpung masha ni, anhte Hkristan a laklai ai makam masham gaw ndai hkrung rawt laban rai nga ga ai. Moi man n nga sai lup sum hku gaw, dai hpe sakse madun nga ai zawn, dai ni anhte buga hpawng ni law htam wa ai gaw, Madu hkrung rawt ai ngu ai hpe sakse madun taw ai lam langai rai nga ga ai. Dai majaw, အလောင်းမရှိသော သင်္ချိုင်းတွင်းသည် အသင်းတော်ကို ပြုစုပျိုးထောင်သည် ngu ai hte maren, ရှင်ပြန်ထမြောက်ခြင်းမရှိလျှင် အသင်းတော်မရှိနိုင်ပါ ngu ai sara kaba ni ka da ai hte maren, Madu hkrung rawt ai lam n nga yang, anhte Sitabu buga hkawng mung n nga ai, ndai KBC ngu ai mung n nga ai. Ya dai ni Madu hkrung rawt wa sai majaw, anhte Sitabu buga hpawng ngu ai mung nga ai, ndai KBC ngu ai mung Karai Kasang de da ya sai hku re ai. Anhte amyu sha ni mung Karai Kasang a amyu tai lu sai hku re ai. Ndai gaw Madu hkrung rawt wa ai lam a sakse langai rai nga ga ai. Nambat mali gaw Madu hkrung rawt wa ai lam hpe gaw, shi a sape ni a sak hkrung lam galai shai ai hte anhte mu lu ai, da i, kaga n tsun sai, anhte chye Petru i, u n-goi 103 la ninghkap na, ngu na Madu tsun da ai hte maren, kaja wa shi Madu hpe nyet kau ai, i masum lang, u n-goi shi yang, n chyoi ai, n chyoi ai, n chyoi ai, rai timung shi masum lang re ai shaloi, shi dum mat sai, i. Dai majaw Madu hkrung rawt wa ai majaw, kasa Petru galai shai mat ai wa, jahtum gaw anhte chye ai, shi labau gaw i galu galang n tsun ai, shi hpe wudang kaw jen ai shaloi, ngai hpe gaw nye madu zawn i dingding hkum jen, ngai dai hku n ging dang ai, ngai hpe zauhtaw she noi na jen nu ngu na i, zauhtaw noi hkam na si mat ai du hka, mi ya i, Madu n hkrung rawt shi yang, masum lang nyet kau ai kasa Petru i, jahtum gaw si ai du hka, Madu hpe daw jau let, wudang hta zauhtaw noi na si hkam sai hku re ai. Dai hte maren Pawlu anhte chye ai, Hkristan ni hpe zingri ai wa, i, Hkristan ni hpe sat na ngu yang grai sharawng ai wa, i, sharawng shara hte shakut ai wa, jahtum gaw Madu hte hkum mat ai shaloi, hkrung rawt ai Madu hpe mu mat ai shaloi gaw, nhtang hku Shawlu kaw na Pawlu ngu na, dai ni anhte hti taw nga ai Chyum laika ni hta law malawng, i, law law hpe sakse ka da lu ai, i, shi a sape tai wa ai. Ndai gaw, Madu hkrung rawt ai majaw, shi hpang hkan ai sape ni a galai shai wa ai lam gaw sakse re ai, ngu ai hpe, anhte mu mada lu ai hku re ai. Dai majaw, dai ni na ten hta, anhte yawng hpe bai n-gun jaw mayu ai gaw, nu wa ni, anhte Hkristan gaw nawku htaw n re lu, ngai galoi mu tsun shaja nga ai hte maren ya mu tsun mayu ai. Kanu kawa Hkristan tai na, Hkristan tai wa hku ma re re, masha ni tsun na, hpa n chye sha, hkap la wa na, du wa hku ma re re, gara lam hte ma du wa, du wa, nang ngai hpe Karai Kasang shaga la sai hku re ai. Karai Kasang shaga la ai nsai hpe nang na sai hku re ai. Dai hkrung rawt Madu, Emanuela Madu gaw, December shata gaw, ndai April shata gaw sha nga n re ai. Mani dai ni htawm hpang prat, anhte hte rau, ya mung nga, hpawt ai mung nga, galoi mung nga nga ga ai. Dai majaw anhte mungkan dingding hta ga gaw, mungkan shinggyim masha langai hku na asak hkrung nga ai ten hta gaw, agawng lang mung law law hkum na re ai i. Ya, Madu hta wundoi mat sai, sara kaba Nkawk Yaw tsun ai ga, ngai galoi mung dum ai, shi tsun ai i. Satan wa gaw, nang hpaw up wa re ai, nang asak kaba sai ngu na, sam sa n jaw ai i. Nang du wa re ai ngu na mung, sam sa n jaw ai. Nang hpaji grai chye ai ngu na mung sam sa n jaw ai. Nang gumhpraw grai lu ai ngu na mung sam sa n jaw ai. Galoi mung kadai wa hpe mayu kau na ngu na, galoi mung kawam hkawm let yu taw nga chyalu gaw rai nga ai. Dai majaw anhte mungkan ting hta ga gaw nga ai ten hta, ngai ma rai rai, nang ma rai rai, agunglang gaw hkum na re ai. Madu gaw kaja wa hkrung rawt sai law. Madu gaw anhte a matu wudang hta si hkam na, shawng nnan na hkrung rawt wa, Madu hkrung rawt sai re ai majaw, nang ngai mung si timung, anhte hkrung rawt ai lam hpe lu la ai amyu ni, hkum tek ni tai lu sai majaw, dai makan hta ngang ngang kang kang tsap wa ga, ngu na n-gun jaw let hpung di sai hku re ai. Grai chyeju kaba sai, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga law.